Делха хьо дог, цӀий даллалц белха шу шайн сан ши бӀаьрг. Уггаре дагана герга долу адам ду шуна ас тахана Ӏодикийриг. Дагалийца миш хилла со дийна мел ву даг чохь юьсур йолуш, кхин дуьненахь цкъа а суна гур йоцу нана ю ас барам лаьцна кех йоккхург. Белха хьакъ дара шуьша сан ши бӀаьрг. Со хьоьстуш воьжуш дукха йилхинчу нанна. Сан бӀаьрхьоша шен кхочувалар дицделла. Буха вуьсчу суна баьккхира цо тӀаьххьара шен бӀаьртӀадам. Муха товр до латта? Аьхна хир ю хӀусам. Ненах ваьлла цунна тӀе латта хьаькхначу харц дуьненахь. Маржа нана, ма дукха хьехарш дира ахь суна. Хьо йоцуш муха ваха веза ма ца хьийхира ахь суна. Зама мел яхъеллехь, вай цхьаьна мел дукха даьхнехь, вовшех къаста дезар хаа-м хаара, бакъдолуш кху боккхачу балан чам ца хиънера-кх. Дала декъала йойла хьо, сан нана, сан дега марзо, сан ялсамане догӀа, сатуьйсу-кх ас хьо сайн реза йолчу дуьненах къаьстина хилар.